Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, se yiem Lomaa Sou da'8 zaang, yiem da'5 yiemc mingh taux 17 yiemc. Lomaa Sou da'8 zaang, yiem da'5 yiemc mingh taux 17 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. Mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix, hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv oix zuqc daic. Mv baac Singx Lingh gunv nor, ziouc duqv ziangh maengc yaac duqv baengh orn. Hnangv naaic, haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv, weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, zungv maiv haih ei jienv zoux. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yiem seix zaangc maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei. Se gorngv Giduc yiem meih mbuo nyei hnyouv, maiv gunv meih mbuo nyei sin oix zuqc laaix zuiz zuqc daic, meih mbuo nyei lingh wuonh duqv ziangh jienv, weic zuqc meih mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Yesu daic mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv, dongh Giduc Yesu daic mv baac bun ninh nangh daaih wuov dauh, ziouc longc yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv dauh Tin-Hungh nyei Singx Lingh, bun meih mbuo haih daic nyei sin aengx nangh daaih. Yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic, maaih dongh mbuo zungv oix zuqc zoux nyei, mv baac se maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv nyunc zoux. Se gorngv meih mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, oix zuqc daic aqv. Mv baac se gorngv longc Singx Lingh mietc nzengc sin zaangc zoux nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Meih mbuo zipv daaih nyei Singx Lingh maiv zeiz hoic meih mbuo zoux nouh, bun meih mbuo gamh nziex. Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo ziouc kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh, Aa Die aah! Aa Die! Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ziouc oix duqv nzipc Tin-Hungh liouc bun ninh nyei baeqc fingx nyei fuqv, dongh Tin-Hungh liouc bun Giduc. Mbuo yaac oix caux ninh juangc jienv nzipc, weic zuqc mbuo siouc kouv hnangv Giduc siouc kouv nor, mbuo yaac oix duqv buonc ninh nyei njang-laangc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Yiem Lomaa Sou da'8 zaang, yiem da'5 yiemc mingh taux 17 yiemc. Yiem naaiv douc Ging-Sou, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, ziangh ei Singx Lingh. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo zaah mangc taux mbuo ganh. Mbuo gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo jienh mingh buoqc zaangc ceng Ziouv, jienh doqc Ging-Sou, jienh daux gaux, jienh baaux nzung ceng Ziouv nyei. Mv baac yiem mbuo nyei hnyouv maaih nzauh nyei jauv buangv nzengc. Haih gorngv sienx Ziouv maaih baengh orn, sienx Ziouv maaih njien-youh, sienx Ziouv maaih orn-lorqc, mv baac yie lorz maiv buatc, yie seix maiv haiz. Naaiv bun ceng Ziouv maiv ceix baengh orn bun mbuo fai? Maiv zeiz. Zien-zien nor mbuo oix zuqc daaux nqaang daaih mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Mbuo nyei maengc mbuo zien sienx Ziouv. Mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv, bun Ziouv goiv yienc, bun Ziouv Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo nyei maengc ziangh yiem naaiv seix zaangc, mbuo ziangh ei Ziouv Singx Lingh dorh mi'aqv fai? Mienh muoz, mbuo nyei maengc mbuo cuotv seix daaih, mbuo daaih benx zuiz-mienh. Zuiz zoux bun mbuo nyei maengc zuqc waaic. Mbuo nyei maengc haaix zanc yaac hnamv taux waaic nyei jauv gauh camv. Mbuo oix longc qaqv zoux longx, mv baac zoux maiv duqv. Kaux ganh nyei qaqv hingh zuiz, mv baac setv mueiz mbuo zuqc suei. Mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo mau, hiuv duqv mbuo maiv henv, hiuv duqv mbuo maiv haih hingh jiex zuiz. Weic naaiv Ziouv hnamv mbuo, cingx daaih njoux mbuo, zuoqc mbuo yiem zuiz nyei dorngx caux zuqc daic nyei dorngx cuotv daaih. Liuz ceix Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, bun mbuo haih kaux Ziouv Singx Lingh, bun mbuo haih hingh duqv jiex zuiz, bun mbuo bangc kaux Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo haih mingh duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'8 zaang biux mengh yietc nyungc zien leiz nyei qaqv. Yietc dauh mienh se gorngv ziangh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, ziouc zuqc daic. Mv baac se gorngv yietc dauh mienh ziangh ei Ziouv Singx Lingh dorh, ninh ziouc zipv duqv yietc liuz nyei maengc, yaac duqv baengh orn, aengx duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Hnamv nyei mienh muoz, Ziouv Tin-Hungh maiv zeiz oix njoux mbuo, zuoqc mbuo cuotv daaih kungx nzuih nyiemc gorngv sienx ninh hnangv. Mv baac Ziouv oix nyei se oix bun mbuo hnoi-hnoi kaux Ziouv Singx Lingh dorh mbuo lamz mingh haih hingh duqv jiex dongh orqv sin oix nyei, haih lamz mingh gan jienv Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec horpc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac ziangh ei Ziouv Singx Lingh. Mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor njaaux taux mbuo oc. Da'yietv ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv yiem naaiv, ziangh ei Singx Lingh, se hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Ziouv nyei waac yiem da'5 yiemc gorngv, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. Mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix, hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo sienx Ziouv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, maiv gunv yiem haaix gitv lungh ndiev yaac baac, setv mueiz kungx mingh i norm dorngx hnangv, se mingh tin-dorngh caux deic nyuoqc. Gorngv taux naaiv deix i norm dorngx, yie sienx gorngv sienx Ziouv nyei mienh caux maiv sienx Ziouv nyei mienh, haaix dauh yaac oix ginv mingh yiem tin-dorngh. Hnangv naaic, oix mingh duqv taux tin-dorngh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se mbuo oix zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh, zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh, mbuoqc Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv goux dorh jienv mbuo. Yiem naaiv seix zaangc yiem yaangh oix zuqc ziangh ei Singx Lingh dorh. Mbuo doqc Ziouv nyei waac jiex daaih, Ziouv nyei waac mengh mengh nyei gorngv, se gorngv mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, benx waaic, benx zuiz, setv mueiz mbuo ziouc zuqc daic, zuqc mietc. Hnangv naaic, mbuo cingx daaih oix zuqc goiv yienc mbuo nyei hnyouv, wuotv mbuo nyei eix nzuonx daaih, ei Ziouv Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo cingx daaih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, yiem naaiv seix zaangc yiem yaangh yaac haih yiem duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Setv mueiz mbuo yaac haih mingh duqv taux tin-dorngh njang-laangc guoqv. Mbuo baamh mienh aeqv, se gorngv mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, mbuo haiz mbuo nyei maengc ziangh yiem naaiv baamh gen naaic benx mbuo nyei. Mbuo ganh zoux ziouv, oix zoux haaix nyungc gunv zoux aqv, maiv maaih haaix nyungc daaih gunv mbuo. Weic naaiv ziouc bungx laangc nyei zoux zuiz, bungx laangc nyei zoux sic cuotv daaih maiv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac ziangh ei Ziouv Singx Lingh dorh nyei mienh maiv zeiz hnangv naaic. Ziangh ei Ziouv Singx Lingh dorh nyei mienh se hiuv duqv ganh nyei maengc se yiem Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Maiv gunv baamz zuiz, dorngc zuiz, aengx duqv Ziouv Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih, maaiz nzuonx daaih. Weic naaiv ih zanc ziangh nyei maengc se fungx bun Ziouv Tin-Hungh benx Ziouv nyei mi'aqv. Hnangv naaiv, maengc ziangh yiem baamh gen zoux nyei sic, gorngv nyei waac yietc zungv fungx bun Ziouv Singx Lingh dorh. Oix gorngv daaih hnangv haaix nor horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux sic cuotv daaih oix zoux hnangv haaix nor bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc hiuv dingc setv mueiz duqv longx. Muangx baamh mienh, ei baamh mienh, gan baamh mienh haih dorngc. Mv baac se gorngv haaix dauh fungx ganh nyei maengc bun Ziouv, ei Ziouv Singx Lingh dorh, zoux ei Ziouv Singx Lingh, gorngv ei Ziouv Singx Lingh bun, yietc liuz maiv dorngc. Ziangh ei Ziouv Singx Lingh dorh, maiv zeiz maiv dorngc hnangv, aengx duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo ei baamh mienh, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maiv daan kungx mingh dorngc hnangv, setv mueiz aengx zuqc daic. Ziouv nyei waac yiem da'luoqc yiemc hniev-hniev nyei gorngv bun mbuo hnangv naaiv. Se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv oix zuqc daic. Mv baac Singx Lingh gunv nor, ziouc duqv ziangh maengc yaac duqv baengh orn. Hnangv naaic, haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv, weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, zungv maiv haih ei jienv zoux. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. Weic naaiv, ziangh ei Singx Lingh nyei mienh se tiuv ganh nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv benx siang nyei daaih. Zoux nyei sic, gorngv nyei waac, hnamv taux Tin-Hungh, oix zoux horpc Tin-Hungh, liuz ziouc duqv zipv Tin-Hungh ceix bun yietc liuz nyei maengc caux zien baengh orn. Da'nyeic ginc, ziangh ei Singx Lingh se mietc nzengc sin zaangc zoux nyei zuiz. Ziouv nyei waac yiem 13 yiemc hnangv naaiv gorngv, Se gorngv meih mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, oix zuqc daic aqv. Mv baac se gorngv longc Singx Lingh mietc nzengc sin zaangc zoux nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Liuz aengx daaux nzuonx da'betv yiemc Ziouv nyei waac aengx hnangv naaiv gorngv, Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo longx-longx nyei zaah mangc, mbuo nyei orqv sin ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, yietc zungv hnamv nyei, oix zoux nyei, caux gorngv cuotv daaih nyei yietc zungv doix-dekc Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei maengc zuqc zuiz longc ziouc waaic mi'aqv. Weic naaiv mbuo zoux cuotv nyei nyungc-nyungc caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc. Mbuo baamh mienh naaic za'gengh hungx haic. Mbuo hiuv duqv mbuo maiv haih hingh duqv Tin-Hungh, Mv baac mbuo zanc-zanc hnoi-hnoi caux Ziouv Tin-Hungh mborqv jaax, hnoi-hnoi zoux nyei sic, gorngv nyei waac, hnamv nyei jauv caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc. Naaiv deix yietc zungv naaiv se maiv zeiz mbuo ganh oix zoux. Yietc zungv naaiv se zuiz bieqc daaih zoux waaic mbuo nyei fiem-fingx, zoux waaic mbuo nyei hnyouv, zoux waaic mbuo sin zaangc oix nyei jauv, mbuo cingx daaih caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc. Naaiv mbuo suei zuiz, mbuo zoux zuiz nyei nouh. Mbuo zoux nyei za'gengh zoux bun Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix cuotv mbuo daaih wuov dauh hnyouv mun dingc mi'aqv. Ziouv zeix mbuo daaih oix ceix nyungc-nyungc longx jiex bun mbuo, bun mbuo yiem njien-youh baengh orn nyei dorngx, bun mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi jiu tong, maiv zuqc nyiemv, maiv zuqc nzauh, maiv zuqc kuonx hnyouv. Liuz laaix mbuo baamh mienh maaih hnyouv ceng-hlo, oix caux Ziouv Tin-Hungh guai fih hnangv, oix caux Ziouv Tin-Hungh fih ndongc. Liuz ziouc caux Ziouv Tin-Hungh nyei win-wangv, se Saadaan, mienv nyei hungh, zoux doic, bieqc hnyouv caux mienv nyei hungh zoux doic, daaux nqaang daaih caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc, daaux nqaang daaih caux Ziouv Tin-Hungh zoux win-wangv. Liuz Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, hiuv duqv mbuo zuqc nduov, zuqc nduov zoux zuiz nyei nouh, zoux Saadaan nyei nouh. Liuz mbuo baamh mienh ganh maiv haih njoux duqv ganh, ganh maiv haih bungx nqoi duqv ganh. Liuz Ziouv Tin-Hungh ziouc mbenc za'eix daaih tengx mbuo, se longc Ziouv Yesu Giduc, ninh ganh nyei ndoqc Dorn, yiem tin-dorngh cuotv seix daaih benx baamh mienh, ndaam mbuo nyei zuiz zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, maaiz mbuo, zuoqc mbuo, fiqv mbuo yiem zuiz nyei dorngx, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Maiv daan mbuoqc naaiv, aengx ceix Ziouv Singx Lingh daaih ziux goux dorh jienv mbuo, maiv oix bun mbuo aengx daaux nqaang zoux zuiz nyei nouh, maiv oix bun mbuo aengx daaux nqaang zoux yietc nzunc Saadaan nyei nouh. Hnangv naaic, mbuo duqv hingh jiex zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex Saadaan, yietc zungv se kaux Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Ih zanc Ziouv nyei oix, se oix mbuo zorqv mbuo nyei loz-maengc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic mingh, zipv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-ziangh maengc, yaac kaux Ziouv Singx Lingh ziux goux dorh jienv mbuo, bun mbuo hnoi-hnoi haih yiem duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic, hnyouv oix nyei, yietc zungv nzueic Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Ziouv nyei waac kuinx mbuo, Gorx-youz aac, hnangv naaic, maaih dongh mbuo zungv oix zuqc zoux nyei, mv baac se maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv nyunc zoux. Weic zuqc se gorngv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, oix zuqc daic. Mv baac se gorngv longc Singx Lingh mietc sin zaangc oix zoux nyei zuiz, mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Weic naaiv, ih zanc mbuo ziangh jienv nyei maengc, Ziouv Tin-Hungh maiv oix bun mbuo yiem zuiz ga'ndiev, zuqc zuiz gunv jienv mbuo. Weic zuqc mbuo nyei maengc se gorngv yiem jienv zuiz ga'ndiev, zuqc zuiz gunv jienv mbuo, mbuo zoux nyei naaic ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, zoux nyei yietc zungv daaih doix-dekc Ziouv Tin-Hungh, zoux nyei yietc zungv daaih bun mbuo zuqc daic. Daaux nzuonx, Ziouv oix bun mbuo ih zanc ziangh jienv nyei maengc se oix zuqc kaux Ziouv nyei qaqv hingh jiex zuiz, bun mbuo yiem zuiz gu'nguaaic, zuiz nyei qaqv maiv gunv jienv mbuo aqv. Wuov zanc, mbuo zoux nyei yietc zungv mbuo ziouc ei Ziouv Singx Lingh dorh. Mbuo zoux nyei, gorngv nyei, hnamv nyei, yietc zungv mbuo ziouc zaah mangc gaax naaiv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv fai maiv horpc. Se gorngv horpc nor, mbuo ziouc gorngv, mbuo ziouc zoux, mbuo ziouc hnamv. Se gorngv maiv horpc nor, oix zuqc mietc mingh, guangc mingh, dingh njiec. Hnangv naaiv cingx daaih biux mengh yietc dauh nyei maengc za'gengh ziangh ei Ziouv Singx Lingh dorh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv i ginc jiex daaih. Da'yietv ginc, ziangh ei Ziouv Singx Lingh dorh, se hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Da'nyeic ginc, ziangh ei Ziouv Singx Lingh dorh, se oix zuqc mietc nzengc sin zaangc oix zoux nyei zuiz. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Meih mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh jauv, Ziouv maiv zeiz zoux ei meih ganh nyei hnyouv. Baamh mienh maaih orn-hnyouv doix-dekc Singx Lingh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac borqv jienv mingh, gorngv taux da'faam ginc. Da'faam ginc, ziangh ei Singx Lingh, se ziangh zoux puix Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Ziouv nyei waac yiem 14 yiemc gorngv jienv mingh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Meih mbuo zipv daaih nyei Singx Lingh maiv zeiz hoic meih mbuo zoux nouh, bun meih mbuo gamh nziex. Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh, Aa Die aah! Aa Die! Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv, mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz ziouc oix duqv nzipc Tin-Hungh liouc bun ninh nyei baeqc fingx nyei fuqv, dongh Tin-Hungh liouc bun Giduc, mbuo yaac oix caux ninh juangc jienv nzipc. Yiem naaiv deix ziex yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv ndorqc nyei, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Eix leiz se juangc yietc biauv mienh, juangc yietc norm jaa-dingh. Mbuo duqv heuc Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh zoux Aa Die. Maiv daan mbuox naaiv, yiem Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh butv zoih jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac aengx duqv nzipc buonc Ziouv Tin-Hungh nyei jaa-dingh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo nyei Aa Die, laengz bun mbuo mi'aqv. Ih zanc daaux nqaang daaih mangc gaax mbuo. Mbuo ziangh ei Ziouv Singx Lingh dorh, mbuo oix zuqc ziangh daaih hnangv haaix nor puix zoux Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx baengh fim nyei Die, benx hnyouv ndaauv nyei Die, maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei Die, benx cing-nzengc nyei Die, nzorng zuiz nyei Die. Liuz ih zanc mbuo duqv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, mangc gaax mbuo nyei fiem-fingx yaac maaih hnangv mbuo nyei Aa Die maaih nyei fai? Zeiz nyei lorqc, mbuo maiv haih beiv duqv mbuo nyei Aa Die, mbuo maiv haih beiv duqv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh yaac bieqc hnyouv mbuo zoux maiv duqv hnangv ninh. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei oix se oix mbuo maiv dungx maaih ceng-hlo nyei hnyouv, oix zuqc zatv ganh njiec, nyiemc ganh zoux faix, hiuv duqv ganh mau, zipv Ziouv Singx Lingh daaih caux mbuo dongh yiem, kaux Ziouv nyei qaqv bun mbuo hnoi-hnoi yiem duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Jangx jienv oc, mbuo duqv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, naaiv se maiv zeiz mbuo baamh mienh haih zoux duqv nyei gong. Liuz mbuo baamh mienh haih zoux duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, naaiv yaac maiv zeiz kaux mbuo ganh, mbuo oix zuqc kaux Ziouv Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh nernh jiex nyei Ziouv, dongh cong-mengh jiex nyei Ziouv. Ziouv hiuv duqv mbuo nyei maengc, Ziouv hiuv duqv mbuo nyei cong-mengh, Ziouv hiuv duqv mbuo nyei qaqv haih zoux duqv taux haaix. Weic naaiv, Ziouv Tin-Hungh maiv heuc mbuo baamh mienh zoux haaix nyungc se gorngv mbuo baamh mienh nyei qaqv zoux maiv duqv. Ziouv heuc mbuo oix zuqc guangc mbuo nyei loz-maengc, dongh zoux zaqc, mauv zinh nyaanh, ceng-hlo, buangh liouh, gorngv doqc mienh, laaix mienh, nipc win nipc wangv, maiv sienx maaih Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo guangc naaiv deix weic zuqc naaiv deix mbuo baamh mienh haih zoux duqv. Liuz zipv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-ziangh maengc jiex Ziouv Yesu Giduc, yaac kaux Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei Ziouv Singx Lingh ziux goux dorh jienv mbuo, hnoi-hnoi yangh duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix, bun mbuo zipv duqv dongh Tin-Hungh bun daaih nyei siang-ziangh maengc, duqv norm siang-mbuox benx Tin-Hungh nyei mienh, duqv norm siang-mengh benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Weic naaiv oix zuqc gamh nziex sin zinx nyei longc qaqv zoux ziangx duqv njoux nyei gong, ziangh puix naaiv norm siang-mbuox, ziangh puix naaiv norm siang-mengh, bun mbuo setv mueiz maiv zuqc Ziouv Tin-Hungh nqemh. Daaux nzuonx duqv Ziouv Tin-Hungh a'hneiv mbuo, mbuo yaac aengx duqv nzipc buonc dongh Ziouv Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv, Ziouv Tin-Hungh ceix bun nyei jaa-dingh, yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Yietc liuz maiv waaic, yietc liuz maiv zitc, yietc liuz maiv jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz.